Dlaczego v Čechách mluví se ahoj, skoro ten kraj nemá do stepu do moře? Smažený sýr. Těžké pytanie. Co můžeš povědět o atmosféře na našem stadioně počas mečů? Ahoj. Češť, tu Patrik Helebrant. Dzięki Šali za nominaci i dziś odpovím na vaše pytania. Pierwsza, tvoj najlepší kolega v družině. Dla mňa chlopáci všichni bardzo fajní, ale dva najlepší dla mňa Lukáš Ambros i Dominik Šala. V jakém věku začaleš grať v pivke? Začałem grať, kedy mělem 5 lat. Jak ti się gra s Lukasem Podolským v družině? Gra se s Poldym bardzo dobře. Jest vidno, že jest piłkařská legenda i bardzo dobře se gra. Co můžeš povědět o atmosféře na našem stadioně počas mečů? To dla mňa je najlepšia atmosféra, kde v mojom žití grałem, bo tutaj všichni fandí bardzo dobře i dziękuję za tému. Kto byl tvojím ulubioným piłkařem v dětinstve? Můj ulubioný piłkarz byl Mesut Özil. Jaký meč v svojej kariéře vzpomínáš najlepěji? Těžké pytanie. Bylo dużo takých fajných mečů, to nebyl tylko jeden, to dlatego neviem. Która z lig, Polska či Česká, podobá ci się bardziej pod względem piłkarskim? Podoba się mi więcej Polska, bo jest więcej taka techniczna. Či któregoś zawodnika z Ligi Czeskiej widziałbyś w barwach Górnika? Ciężko powiedzieć, to nie wiem na pewno, ale ciężko powiedzieć. Ulubiona polska i czeska potrawa? Polska ciężko powiedzieć, bo jest takie podobne jak w Česku, to dlatego nie wiem, i czeska smažený sýr. Najtrudniejsze polskie słowo, jakie słyszałeś? Najtrudniejsze jest na pewno dla mnie cmentarz, bo kiedy jesteśmy obok tutaj kościoła, to widziałem to i zapytałem się Szaligo, co to jest, i on powiedział mi, co to jest, bo to jest po czesku hřbitov i teraz już wiem, co to jest. Máš svůj vymaržený stadion, na kterým chciałbyś zagrać? Na pewno Camp Nou. Real či Barca? Barca. Slavia Praga či Sparta Praga? Grałem ve Slavii Praga, ale nie mam faworyta. Bardzo dobrze gra Sparta Praga i Slavia, to dla mnie to i to. Či lubisz bajkę Krecíky, či oglądałeś w dzieciństwie? Tak, oglądałem na pewno a lubię, tak. Już i po polsku chciałem oglądać na YouTube, ale nie widziałem to. Dlaczego w Czechach mówi się ahoj, skoro ten kraj nie ma dostępu do morza? To na pewno nie wiem dlaczego. Ahoj. Kogo nominujesz do następnego odcinka? Ciężkie pytanie. Tak, Filip Majchrowicz. Dziękuję za wszystkie pytania a widzimy się w sobotę na meczu. Jady mi dusz.